Tabi peninga selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita merindang kita enda nemu ni maya ni masa. Tu peluang ke bisi pagi tu oh pagi tu ga aku becherita kita tang aku enda ulih bejanji baka kemari ngelama tu ulih tiga cherita laban sehari tu anak kitai ke besekula tumu pansut nyau tumu ga aku tu. Ngambi iya legi nadai hari becherita baru sema bisi hari engka eh lemai laban bisi pengawa ba sekula ga. Nyadi kira engka siti tu aja meh ulih dek kenatai ka aku pagi tu au. Nyadi taja pia aku arap kita meruan duduk deruai enda leju enda badu. Lalu utai ke endang selalu dipesan aku ngelama tu minta saup, minta sukung kita au subscribe, like and share ngambi ke mayuh agi kitai duduk deruai rindu agi aku becherita ke kita. Nya utai ke ka disebut aku laban nadai entu ingat ga madah ngasuh kita subscribe ngelama tu laban enti aku ngechik ngagai social blade aku tak. Enti bisi tiga iku sehari subscriber ke masuk. Manah endar enta dipeda aku nadai kadang-kadang nadai reti nya empai mayuh orang nemu channel tu deh. Nya aku minta tulung kita, minta saup kita, aku merindang kitai, kita nyaup aku uhh bepadah ngagai bala ke bukai au. Aa nya aja utai ke minta tulung aku, utai ke dipinta aku ba kita ngambika panjai agi kitai becherita ila. Ti nadai orang rindu kitai, rindu ninga cherita kira nyau kurang agi meh kitai ngenatai kediri. Iya au umas nya. Nyadi peninga ngambika kitai terus beperindang aku ka nampungka kita. Cherita chat ba tusun kelima. Tusun keempat cherita chat tu dileka ka aku naka achat baru udah nusi mimpi iya ngagai sida iya sebilik. Tang taja baka nya enda berani sida sebilik madah ke orang bukai. Enggai ke utai nya tak enda amat legi. Malu enda udah ga pendiau anak sida iya Achat nya lain agi ari orang. Tang taja baka nya Achat endang enda berubah semampai manah adat. Orang pan rindu sereta sayau ke iya. Nya kebuah orang enggai ngemai Achat lebuh maya sida ke mindah. Kenu ko cherita. Nama agi diatu deh. Rumah sida iya ga nyau udah dalah ke orang. Tuai rumah sida iya pan mati ukai mati ketegal takut nya. Empa pemanah iya orang ke asai enda ulih ngetan kediri dasuh ngerari kediri maya musuh ke nyerang rumah sida iya. Nyadi enggau naka ulih meh tuai rumah chambai. Ngetan ke rumah sida iya dia. Kenu ko cherita tang kati ko enggau nasib iya nadai iya lalu mati laban munsuh. Rumah pan ditunu orang. Tang taja pia sida iya udah berumah baru kira pindah enda jauh ari rumah sida Giling diatu. Nyo nama deh laban ke nadai orang bukai ke. Dekarap ke sida iya nganti tuai rumah chambai, sida iya lalu milih Jenging nyadi ketuai rumah sida iya ke ba endur ke baru tu. Laban enti nitih ke iya Seliung nya meh orang ke patut dipilih deh apai Achat tang laban bisi udah timpang pendiau ga. Seliung tu jari iya udah putus deh laban sida laban munsuh maya sida ke ngayau. Enti nadai tuai rumah Achat nya temu Seliung nya maya nya. Nasib ga tuai rumah Achat bisi munuh munsuh iya ke netak jari Seliung nya. Nya nama deh datai ba rumah baru. Kenu ko cherita, Achat tu amat tak kasek-kasek pendiau iya nganti orang ke bisi baum ngayau laban iya sigi nguji kediri amat ka enggau. Kenu ko nya nyadi tak enda mukai-mukai. Kenu ko cherita, laban aya kitai aki kitai jenging tu suba baru nyadi tuai rumah. Iya pan bisi endar ati ka nguji kediri ngulu ke orang. Iya pama kitai udah depadu ke orang nyadi tuai, kitai enda tau enda ngering diri ngangkat ke rumah kitai ngambi ke kitai nya enda tampak agi dipeda. Nyadi tuai. Anang kitai nyu tuai mansai, tuai maku, tuai nubo aja nadai mandang ke pengawa kitai ke patut ngiring orang deh. Haa nya utai ke dirunding jenging tu tadi. Nyadi meda baka nya iya lalu nesau sida serumah. Kenu ko cherita nya kengka sida ke serumah ke agi idup lama sida tu udah enda mindah suba udah rumah nya tedalah ke orang laban ketuai sida ke ngayau ngelama tu tuai rumah chambai nyu udah mati. Nyadi sekali tu iya malu ke iya udah dipilih ari nyadi tuai ari nya iya lalu nesau sida serumah. Nyadi datai magang sida serumah kenu ko cherita. Iya lalu bejako au meri selamat lemai ngagai kitai serumah laban ke ulih ngenatai kediri aum ke dipadah ka aku lemai tu. Nyadi manah ga penatai kitai tu peda aku taja pan baru berapa taun tu kitai ke udah tetinggang penusah nyadi sekali tu aku ke baum enggau kita tu ka. Ngemai kita bebalaska pengawa munsuh ke udah ngalahka rumah kitai suba. Pia deh ko tuai rumah jenging. Laban enti kitai enda engkebut tentu agi sida ka napatka kitai kitu. Ari nya anang diau diri kitai bayak ke ulih bayak ke enda. Pama baka manuk enti kitai udah engkukuk enda enda bisi mejeda pia deh ko jenging au manah penemu dek nya tuai rumah pia deh ko sida bangkung. Nya meh penemu ke patut dipansut. Kami tu endang sigi pemai dek laban dek ga nyadi ketuai kitai. Asal bisi ngulu kitai kini ke tunga ke patut dikayau dipulau kitai. Udah chukup meh nya pia deh ko sida iya bejaku enggau tuai rumah jenging. Au enti baka nya kita setuju magang-magang. Nyadi kitai bepadah pegila bepadah ngagai rumah sida Giling ngagai rumah sida Damu ngambi ke sama bela begulai ngambi ke utai nya tau lempung agi kereja tubuh kitai nyau mayuh agi enti kitai serumah aja angka berani pe kitai enda mentu nyamai laban orang pia deh ko. Jenging bejako enggau sida iya. Nyadi kitai ngaga timpuh kira setarang meh endur nyendia kediri laban mayuh enda ga anembiak baru iya ke empai bisi utai ke dikena angka sida iya ka enggau ngambi ke sida besedia magang. Pia deh ko tuai rumah jenging. Nyadi meda baka nya setuju sida iya timpuh. Setarang beri tuai rumah jenging nya. Umbas nya deh endur nyendia kediri. Kenu ko nyadi maya nya sida bangkung, sida bandang, sida tabuh lalu dasuh nurun bepadah ngagai rumah. Giling enggau Rumah Damu pengawa ke ka dikereja sida iya. Nyadi kenu ku cherita tak dipadahka sida iya dua buah rumah nya nyadi Rumah Giling laban ke semak enggau sida iya dia sida udah pindah semak kiya deh. Orang nya madah nadai beleman ka kami pia deh ko orang Rumah Giling awak manah. Enti kita setuju nyadi tu temuku tali dibun dik tuai rumah. Pia deh ku sida iya. Nyadi datai ba temuku tali tu kita ngenatai kediri ngagai rumah kami kin. Pia deh ku sida tiga ke bepadah tadi. Nyadi kami tu nyuka nurun bepadah ngagai rumah damu ga. Tak kami ke din pelaba aku angka bemalam laban pedih enda ka pulai hari uma sia ga bejalai kin. Hari tu nyu udah uma sia ga. Pia deh ko bala sida bangkung ke bepadah. Nyadi datai nurun sida bejalai ngagai rumah damu kenu ko cherita. Iya meh datai di rumah damu sida Enike lalu becherita utai ke dasuh tuai rumah jenging tusi sida iya. Nyadi pia mega orang rumah damu kenu ko cherita Apu Angat Unggal. Pia deh ko. Tuai rumah damu tak minta ampun amat-amat aku sekali tu. Ukai aku enda ulih enggau kita enti bai kita mindah setarang ari ke diatu. Enda entu ka nyadi nal ku peda kita. Ibo kita nya. Pia deh ko tuai rumah damu empai entu nyamai enda udah iya ke enda dapat angkat sakit ari nya. Enda nyamai ga aku ninggal ke ditu. Nadai orang nyaga iya. Tang enti bala nembiak aku sida iya ka enggau kita. Nadai ga aku ensayau ke. Pia deh ko tuai rumah damu bejaku enggau sida bangkung ke padah. Lama bini tuai rumah damu nya sakit kenu ko cherita baka ke enda ulih angkat deh tak. Lemi kaki sepiak. Nyadi pedih ndai aka ngintu pemakai mandi pen pedih ari nya tuai rumah damu madah kediri enda ulih enggau nya. Nyadi ditanya bala nembiak ngasuh tuai rumah damu tu enti nembiak nyeka enggau kenu ko tang ma maya ke ditanya bala anak nembiak tuai rumah damu lalu nekang jaku sida iya. Aah baka nya ga tu unggal pia deka sida jiram sida budul sida kunchau nyadi enggai ke kumbai orang bangat te enda bebasa ka tuai rumah ga kami tu laban bini nya ke sakit raya. Pama iya enda enggau enggai nyadi ga kami tu enggau. Ni ka nemu nama utai ke nyadi derumah ditu ila engka enda alah tapi sida iya kediri ga nyadi kira sekali tu minta ampun ga kami laban bela enggai nyadi ninggal ka bini unggal tuai rumah nya ke benung raya amat sakit. Enti iya nya enda sakit nadai nyadika penanggul utai ke baka nya. Nya meh utai ke deka enti bisi aum ke munyi ke dibai kita tu. Tang sekali tu minta ampun amat amat kami serumah laban bebasa ke. Tuai bini tuai rumah kami nya. Pia deh ko sida iya dia amat laban sida tu endang chukup basa ngagai tuai sida iya laban enda nemu ni nemu tak ngejang bini tuai rumah nya sida nurun ngayau magang sapa ke ngintu uhh nya utai ke dikira bala rayat tuai rumah damu. Nyadi enda ngaum sida iya. Nadai meh temuku tali enda dibai. Nyadi sekali tu kenu ku cherita tuai rumah bala ari rumah Giling aja meh iya ke enggau. Nyadi pulai sida iya ngagai rumah Jenging kin dia meh tuai rumah Jenging lalu nanya cherita Sida iya ke nurun bepadah, kati baka kita tiga ke bepadah mujur nadai penanggul pia deh ko sida iya tuai rumah jenging enggau bala ke bukai tinggal dia meh nanya bangkung bandang enggau tabuh iya ke bepadah tadi. Uhh tau kumbai mujur tau ga kumbai enda pia deh ku sida iya laban iya ke ba rumah unggal giling setuju magang sida dia ngaum sida iya udah tinggal ke temuku tali. Nyadi ba rumah unggal damu aku enda ga. Nyalah ke sida iya laban ke enda enggau. Enda ulih sida iya enggau laban ke diatu bini tuai rumah damu tak enda dapat angkat benung sakit raya amat sida iya enggai ninggal ke nya. Nyadi pia mega bala nembiak iya madah kediri enda nyamai ga ninggal ke Bini tuai rumah nya laban enda nemu nama utai ke nyadi. Ngai ke nya enda lah tapi tuai rumah damu kediri aja. Nyadi tuai rumah damu ngasuh meh bala nembiak enti ka enggau tang basa sida iya endang amat manah enggau tuai sida iya. Nyadi bela minta ampun meh sida ngagai kitai laban kena ulih enggau ba aum kitai ka mindah sekali tu. Pia deka sida bangkung au nadai ngawa ga. Enti baka nya, nemu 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 ga kitai tu ila ngiga utai ke patut tangkup kitai dua buah rumah. Pia deh ko tuai rumah jenging kenu ko cherita nya. Nyadi maya nya datai ba timpuh sida iya ka nurun ngayau. Kira temuku tali pegila meh ambih. Dia meh bala pengayau ari rumah Giling mayuh sida tu. Kenu ko bisi datai magang-magang ngagai rumah sida Jenging kia. Nyadi sida bala ke bujang-bujang orang ke rebak sida Achuk tau deh sida Suring sida Banga sida. Maung kenu ko cherita bisi datai enggau magang-magang. Nibuh kira lah orang ke tuai sida sakai sida guma endang sigi bisi enggau. Nyo nama deh anak bujang tuai rumah jenging enda mekala enggau ngayau. Au nya nyu kurang lebih ka baka achat nya nama iya achuk. Kenu ko namu nama kebuah sida ngaga ke nama. Anak bujang tuai rumah jenging baru berangkat bujang. Angka ka bebiak ge ari achat iya tu deh achuk nama iya. Nyadi kenu ko cherita maya ke datai dia sida lalu madah kediri ka enggau magang-magang. Nyadi meda baka nya ka meh tuai rumah jenging ngemai ngambi ke bisi ke bala pia deh ko tuai rumah jenging buji orang rumah damu enda ulih enggau nyadi manah meh nya kita ke ka enggau magang. Nyadi sekali tu kenu ko cherita Achat deh Radin madah kediri ka enggau meh nyadi ka beberat ga. Tuai rumah jenging ngemai tudah chat nya. Taja pa sida iya nemu achat tu udah bisi bulih dua igi pala sebedau tu. Iya ke maya ke ngulu ke bala indu-indu sida serumah iya maku nubu mansai suba. Nyadi maya nya iya bulih dua igi pala tang orang ngumbai nya angka disumpit iya tang nya ukai disumpit iya nya sigi. Depantap iya. Madah iya. Tau orang enda meh pechaya laban meda pendiau. Jari nya ukai nya nanggul nya deh. Jari iya ke mayuh butil nya. Nadai nadai pedih nya utai nya. Tau orang ke ngumbai nya enda dapat orang kasih ke enggai ngemai iya tang iya keran madah kediri ka enggau. Minta kasih kita meh aku tu Bujik. Apai aku enda ulih enggau. Pia deh ko tudah Chat, aku ga nganti apai enggau kita mindah sekali tu. Apu pama agi ga enti dik tak tinggal bisi ga enggau apai dik nyaga bala kitai ke derumah ditu ni nemu utai ke baka suba nyadi. Pia deh ko sida iya enda sida tu jaku jai. Endang tiap-tiap pengawa endang sigi manah laban acha tu manah malu deh masuk jaku jai. Orang manah nadai ngawa aya enggau aja meh aku tu. Baik bisi apai aku bisi ga menyadi aku sendi nyaga indai aku ditu. Pia deh ko Achat meda iya keran ka enggau sida jenging lalu nanya ndai Achat. Dek ga keran ka enggau kati bisi udah ngaga terabai deh. Bisi. Pia deh ko Achat nyaut sida. Au. Enti baka nya manah ga dek ka enggau amat mede bisi utai ke dikena. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita bisi amat bisi iya ngaga terabai Achat tu. Nyadi. Iya meh pagi siti kenu ko cherita enda ibuh sebut kitai sida ke ngedang mimpi enta deh. Nyadi sida iya bela nurun magang-magang. Sekali orang bukai ke nurun utai ke kena endang chukup amat. Nyadi anak tuai rumah jenging tu kenu ko cherita laban Iya bisi madah ke apai ka enggau tumu suba endang digaga ke tuai rumah jenging nya terabai kenu ko nya. Nyadi nya meh dikena achuk nya nurun. Nyadi achat tu suba terabai apai iya laban apai iya ke putus jari lalu pulai suba deh enggai nyadi bepegai ke utai semina. Duko ke ditangkin iya pulai enggau sangkuh iya aja. Nyadi terabai tinggal ke iya enggai nyadi ngemai nya iya putus jari sepiak suba deh. Ari nya terabai iya nadai nadai diberi ngagai achat nadai terabai laban nyu tinggal ba menua munsuh maya nya. Nyadi achat bisi ngaga kediri kenu ko nya nurun sida iya ngayau maya nya pagi nya pansut siko peda. Ngemai terabai manah ga. Pansut siku ngemai terabai manah amat. Apu. Amat bayak meh penurun kitai tu. Sigi endang besedia magang-magang bala. Peda utai ke dikena manah magang. Tu baru kitai amat ngering diri. Pia deh ko tuai rumah jenging. Nyadi ketuai sida iya maya nya tuai rumah jenging. Kenu ko cherita sida kedua buah rumah tu. Yo sekali tak pansut achat au radin meh tang achat ku sida ngangau ke nya. Kenu ko cherita tedebai terabai peda terabai ke digaga Achat nya tadi laban nya gaga iya empu nya ga terubah iya ngaga terabai umur 18 taun keterubah ngadu ke terabai. Peda tak nadai dukir nadai semua terabai iya, iya ga agi baka ke bakal terabai tan nasib nya kayu lempung pelai kena iya ngaga terabai tadi. Jai pendiau terabai pansa penda alus nya. Apu pia deh ku sida iya ketawa nundi tai nya ukai nundi nganu ukai ngemeli bejako enggau achat. Pama terabai deh igat achat. Nya enda alah pantap munsuh iya baka nya tebal amat. Pia deh ku sida iya uhh manah iya tebal begitu aya amat munyi ku kita. Tumbuk munsuh enda metu bumbus. Nadai utai dikenangi. Pia deh ko sida iya ko Achat bejako enggau sida iya. Kenu ko cherita. Amat asal kitai tekedal ke terabai nya laban nya tebal daripada tan laban nya ke kayu lempung. Kayu pelai kena iya nya tadi. Nyadi enda berat tebal mih enggau orang bukai ga mipih sebuti ke kena ngelinung tubuh. Nyadi ngachat nya tebal agi ari ngurang ukai te tebal nyengala ke berat. Nya ku nya tadi. Nyo nurun meh sida iya bejalai kenu ko cherita. Nyadi Achat tu endang dasuh tuai rumah jenging enda jauh ari sida bungku sida bangkung sida bandang sida tabuh. Nyadi tuai rumah jenging endang semampai dulu belama ngerandang jalai ke sida iya. Kebuah. Tuai rumah jenging enda ngasuh achat tu dudi tauka dulu mesti ka tengah-tengah laban ngambika sida serumah bela nyaga achat. Achat tu siku ari orang ke lain agi pendiau ari sida dia. Nyadi achuk amat achuk tu biak ari achat tang meh Iya enda timpang pendiau, kering tubuh meh dipeda. Nyadi achat tu kering meh tubuh. Tang bisi penimpang mimit dipeda mata sida iya. Au nya kebuah achuk tu tak ni ku iya pia deh ko jenging te kering deh anak tuai rumah jenging nya. Ha nyadi nama deh bejalai meh sida iya tak betangkan tangkan bejalai. Kenu ko cherita kira ngilah entara menua mimit. Endur sida ka ngenatai kediri ngagai rumah munsuh. Tak tetingkap tudah achat nya tadi iya ga jari sepiak megai terabai kenu ko cherita tak pecah terabai achat. Malik sida ngagai achat apu achat neh nguma nal ga. Iya menyau datai ba menua munsuh. Terabai deh pechah bah nama kitai ke dikena berasai laban nya. Pia deh ko sida iya nyadi tuai rumah jenging lalu bejako minta kasih ke bala sida ke enggau ngayau nya. Nyadi Tu kitai nyudah datai ba menua munsuh. Nyadi sapa bagi kita ke ngasai kediri liat tauka kebal enda beguna ke terabai. Terabai kita tau jali ngagai achat kasih ke iya. Iya ga baru enggau kitai iya nyu nadai terabai nyu pechah enggai da nyu datai ditu ga. Lapa enggai pechah derumah suba. Ngambi iya tau tinggal tau ke kitai nulung iya bangat ka enggau ngaga ke iya ga. Nyadi tu nyu udah datai ditu pia deh ko tuai rumah jenging tanya siko nadai madah kediri kebal tanya siko nadai ga madah nya meh ngemai terabai ngasai kediri enda kebal. Pia deh ko sida iya nyaut tuai rumah jenging. Oh enti beketu achat nyadi maya kitai ke nyau udah semak enggau rumah munsuh ila agi ke tu berapa hari agi pejalai tang dia anu kitai ngaga langkau pemansuh ila dik nganti dia aja achat laban dik nadai terabai. Kasih ga kuai nyamai besilat ke duko sangkuh orang enti kitai nadai terabai. Pia diko tuai rumah jenging bejako enggau achat nyadi ngelak ke bala ke bisi terabai nya aja nyadi bisi maya bukai kitai mindah kitai ngayau mulau baru uhh dia dik enggau kitai ngalah ke rumah ga nyadi sekali tu kira. Ukai nagang dek, kasih ke dek. Meda utai ke dikena enda chukup. Pia deh ko tuai rumah jenging bejako ngagai achat tadi. Kenu ko cherita. Tang achat enda bemunyi. Tinduk sida iya malam nya dia kenu ko cherita. Nyadi maya sida ke tinduk laban udah tembu ngintu diri lemai nya tumu tinduk enggai ke buntau deh bejalai nuju menua munsuh. Maya ke tinduk tak enda mukai-mukai achat lalu bemimpi baru betemu enggau petuai orang ke betemu enggau iya dulu suba. Orang nya sigi enda berubah ne peda iya pengering tang umbah iya gamal tuai tubuh ke besai. Eeh achat. Nama gaga dek. Pia dek ko orang tuai nya nyadi achat tu tak dugau-dugau berati ke pun kayu semak nya. Kenu ko cherita pengawa achat tu dalam mimpi nya angka iya ingat ke terabai ke pechah. Eeh berati ke kayu. Ka degaga ka aku terabai. Laban terabai ke debai aku nyudah pechah. Pia deh ko Achat nyaut orang nya. Eh kapa deh ngena terabai Achat. Sigi deh pechah ka aku nya. Awak ke orang nya meda pengering, penegal sereta dek kebal. Enda sida iya ngelawang ke dek agi ila maya ke ngayau mulau. Sigi dek patut pengibun nyadi ke pengirit kita ngayau mulau. Lama laun nyadi raja berani meda tu ila chat. Pia dek ko orang nya bejako. Nai tu nyau kedua kali aku betemu enggau dek. Ake. Pia deh ko Achat. Tang dek lalu enda madah ka aku sapa nama dek. Nyadi pedih nal ga aku pechaya ke utai ke sebut enti enda nemu nama sapa ari ni. Pia deh ko Achat bejako enggau orang nya dalam mimpi nemu Achat nyebut utai ke mui nya. Eii kati dek. Tak enda ngelala aku. Pia deh ko orang nya nai bekeni ko aku ka ngelala dek, dek enda madah kediri. Nya amat pintar meda Achat. Nyadi aku tu Achat ngambi ke dek badu nanya sapa aku ila. Apai Migul aku tu Achat. Pia deh ko Apai Migul nyadi kami dipanggau din jarang kena ngelala. Enti sebut nama aku tu sebelah gelung sebelah sebelah panggau nemu magang orang aku tu. Pia deh ko Apai Migul anang irau dek empu ke nadai terabai tau enda ngena terabai dek. Pia deh ko Apai Migul bejako enggau Achat dalam mimpi. Apu. Udah Apai Migul nya ke madah ke nama diri. Enda ngasuh Achat nya irau, enda ibuh beterabai. Dia meh Achat lalu dani naka pengaga ati Achat. Kenu ko cherita. Angka Achat tu kala ninga orang becherita nyebut nama Apai Migul tu ukai orang sengapa ke nya. Taja pe nya ukai Keling Bungai Nuing Laja Bungai Jawa dek ukai sida Sempurai Pandak Segatak semua ukai ukai orang ukai orang ke. Ditemu kitai nama baka nya. Apai Migul. Kering meh tulung Apai Migul tu. Kenu ko nya nyadi gaga amat iya. Enti beketu. Ila meh sida iya meda laban Achat tu. Pia dek ku ati iya Dani tadi. Nyadi iya Danti ari ketawas kenu ko guai ke bejalai baru ngagai menua munsuh. Nya enda kiruh ke ngiga kayu iya tu tadi. Nyadi tak enda mukai-mukai tawas meh hari ni buah danti. Datai ba maya ke tawas hari endang kerebak tawas. Nyadi kenu ku cherita kerebak tawas hari nya dia meh tuai rumah jenging lalu ngemai sida iya ngintu diri pagi nya udah nya lalu mupuk baru. Nya nyadi maya ke mupuk nya kenu ku cherita. Achat tu tadi bisi dipeda sida berubah mimit maya ke bejalai. Orang ke betangkan enggau iya menemu iya. Laban sebedau tu achat tu baka kitai tu pengering iya nadai kering nadai lebih ari orang baka kitai mensia ke sama nadai orang nulung. Tang meh sekali tu kenu ku cherita amat ari suba meh apai Migul tu nulung iya tang. Achat empai dipeda pengering, sekali tu aja Achat bisi dipeda orang berubah. Lain ge singkang pejalai nyu enda kupit nyu nyu lansau meh singkang iya kenu ko cherita. Nya sida berati amat ka amat Achat tu enggau ngayau enti baka nya. Nyu diperansang amat ati Achat tu peda makin semak agi enggau menua munsuh makin. Laju ge singkang iya. Pia deh ko sida iya bejako iya ke betangkan enggau Achat kenu ko cherita. Nyadi orang ke bukai nadai meh berati ke utai baka nya. Semina orang ke betangkan enggau iya aja. Nya tepajak sida iya bejalai. Nyadi depanak kitai cherita sida tu ke ngayau laban ke dua buah rumah aja nya udah datai ba menua munsuh sida lalu ngaga langkau pemansuh. Nyadi gaga sida langkau pemansuh, sida ngetu dia. Jam kitai. Madah ka aku umas ga endur aku ngetu. Nyadi peninga au cherita chat ba tusun kelima leka ka aku ditu. Nyadi tusun keenam dinga kitai baru au ni maya ke bisi hari aku nampung kita tusun keenam ngambi kitai sama bela teperindang ngena cherita ke kenatai ka aku ba channel tu. Nyadi nya aja. Terima kasih ngagai kita ke meruan duduk deruai. Nyadi Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.